nam mipi te ho jouse nabonchauvin kahin lim uve. Kei kahile Kennedy Kipgen kahin, chukit le kakoma tou ahile Evangelist Hangminlen, Pakai lhacha ahi e. Tuni nikho a video ihin sem lonau chu ahile, Kuki Zo WhatsApp Community Group in panpina Golhang Boilin Haokip, Buljor CCpur. Ama hi tahsa dammo a aum jeh in Kuki Zo WhatsApp Group Community in panpina ahin thum uvin. Hitoh lhona chu tuni nikho video jong hi, keini video hi Kuki Zo WhatsApp Community mina neina vetpeh diuvin temna kahin nei kit uve. Isei ma bang uvin, Golhang Boilin hi adammo na hi kin jong detail tah chun kahe poi, hijongle hilai a Pakai lhacha pu hin, ama hin Golhang Boilin ahung dammo a kipat na vuipi le sasah li ahi jeh chun, Golhang Boilin hi ipi natna ahilou ahile, itobang a serious ham ti chu chomcha ama hin hilchetna ahin nei ding ahi e. Hitobang phat pha eimusah Pathen kathangvah in. Chule hiche video hin ve ho jouse jong kangailutna kahin phong in ahi. Tuni nikho in Golhang Boilin tahsa dammo na chungchang thu ahi jeh hin, ama chanchin jong na iga hetthem diuvin kaga het khamkham kaga seinom in. Ama hi keiman kahet dan le asinsa apute hon eiseipeh dan teu thu kahet kham kahin sei ding ahi. Ama hi lungset umtah chule lainat umtah khat hi asin ding ahilou a, asah ding, abuipi ding, leiset a akingaina ding anu le apa jong umlou ahitai. Kum ijat ham khat masanga ana be ahitai, lunghem aum lheh jing, lungset aum lheh jing, lainat aum lheh jing, anu le apa be ahi. Hitichun gal le tol ahung um jeh hin, ama jong insung genthei hahsatna jeh chun hilang muna hi aumin, chule achunga hi numei khat aumin, aji anei tan, anaonu khat aumin, anaonu school kai chu hilanga hi aman lekha asim, sum alo a, anaonu lekha sim asot ahin. Hitichun phat ahung che in tahsa dammo na ahin nei tan. Tahsa dammo na anei hi ipi ham itile TB ahin. TB hi a-om a ana um masapen in, kijen jou ahilou jeh chun aban aban a ahung chal in, tun atahsa pumpi in achu tan. Atahsa pumpi ana chuhna chungchon a ama hi serious condition mong mong a hospital mun a tu le tua hi um ahitan. Ama a serious dan dan chu akong a pat a noilang sese hi paralyze banga chat lou ahi jingin. Jun tha cheng le apam u, e tha cheng le apam u, hitia chu asasa u ahitan. Chat lou chu ahi jingin, athi tabang bang ahitan akeng lang hi. Hichan gei chu anatna ahin. Tuni nikho in hichu ahin matdoh nau jong hi ga kisei sao jep hen lang hile, Saint John Hospital muna hi ana che u ahin. CT scan abol uvin, test ijakai abol uvin, ahin matdoh phat uva atahsa jouse a akithethang phat na chu operation bol ding ati tauvin apet pet ahin. Hijongle amahon hicha angaicha chu, hiche operation kibolna seh seh a alut ding chu 2,50,000 lhom pen atiuvin ahi. Hichong chu expend a, extra a ho chu jao nailou, hiche operation kibolna ding seh seh. Hiche phat na chu lunghem tah in amahon jong dam ding dei lheh jongleu genthei hahsa ahi jeh uva ahin kipohdoh kit uvin. Hitichun kei jaona in jong government hospital eihon ijo thei pen diu tin government hospital mun kana jon uvin. Amasapen a Boring Hospital mun kana jon uvin. Hichea chun ama natna jen thei ding doctor kanei pouve ati phat kahin kipohdoh kit uvin, Victoria muna kahin pouvin ahi. Tun Victoria muna ama jong aumin test ijakai abol uvin, aban, aban, aban a ahung chal in, ama hi Pathen phatsah ahi ahile, Tuesday nikho teng ahile hin ama hi operation kibol ding ahitan. Operation kibolna dinga hi government a ahi vanga hi alhom pen a 70, 80 chu hung lut ding ahi. Hiche a hi Tuesday nikho teng hiche 70, 80 chu peh angai jin. Hiche na jeh a hi insung mite jong panpina ahin thum diu jong katahsan in. Chule ama hi mipiten iga hetthem be cheh na diu kadeisah khat chu ipi ham itile, lunga jong igel a hijongle thaset umtah te, lhaset umtah khat jong ahi jin. Doctor te ho a kona thu kimu dan toh bah ahile, Golhang Boilen hi operation hi akibol louva ahile, aleiset hinkho jong hi sao jou lou din asei uvin. Chule iham tia operation akibol ahi ahijongle, vangphatpi a, ahung phatna ahilouva ahile, Pathen phatsah dungjuiya normal a ahung hi kit le vang chun thuchom ahin, doctor ho advice ahiloule sei dungjuiya chu operation akibol chai teng success jongle ama hi mi tobang lou tile angaipon, ama asin ding gunsetna hi mi khat hi hung um ngai, hichan gei dinmun soh thei thil a aumin. Hijeh a ama hi operation kibolna ngaicha ahin, ama dammona chungchang hichan chu ahin, doctor ho a kona akibol chai teng hichan gei chu hung hithei nalai dinmun ahi ti pa chu het khamkham kaga sei hin tin na. Hiche chu keima in apute ho a kona data ahilou ahile anatna ijakai ho kahet khamkham kaga sei hin te. Lainat um lheh jengin, Boilen hinkho thusim hi. Ama hi tu le tu a dinga hi insunga akineppi pen leu, akingainau khat chu ahin. Insunga mipa dinmun khat tu ahitai na, gollhang ahi vanga chu. Hile, tua ama hitabanga condition a hung um hi insunga dinga hi lungjin umtah khat jong chu ahin. Hijeh a chun seisei ngailouvin, ihe jing uvin, ichan geiya insung hahsa genthei hiu ham na. Sum le pai hol khat hitia hinkho hin mang kiti chu kinepna ding himhim umlou hi jing ahitan, hijeh chun lungset tah in mipite koma kahin hetsah nom u le kahin seinom hon chu ahile, tu le tua apute in akinepnau chu ahile, keini ahitan na, Evangelist pa toh keini koma hi, amahon panpina ahin thum u ahin, amahon eikineppi dan dan u chu seiji beihel jing ahin. Hinla, keini a kona hi imacha bol thei jong kanei hon pon, sum le pai jong kakithopi thei hon pon, kakithopina thei hon le keini kinepna chu le nangho na mipite nahi tauve na. Nangho in pan nahin lah lou uva ahile, imacha lolhin diu aumpon, hijeh chun lungset tah in atam alhom thuchom ahitai. 100, 200 cha hijongle, anoiya hin jong athotna ding GPay number ahin, bank account ahin, imama hi abon in detail in aumin, hijeh chun lungset tah in atam alhom kati pouve, lungset tah in ajo khamkham in nei kithopi uvin tin, achaina in na mipite koma kahung taona ahi. Mihem hina jal a tuni nikho a deisah val jeh ti ding ham, seikhel seival kanei hon ahile lungset tah in na mipite nei ngaidam uvin lang. Chukit le achaina dingin, Evangelist pa hi jing kahepoi, thaini kahepoi, insung mite in angaichat chan uva chu ama hung kakalsong jing ding ahin. Hijeh chun Evangelist pan jong channel anei in, YouTube channel khat anei in, subscribe vang chu atam naipon, hijongle koi tabang Boilen chanchin detail henom ho chun Evangelist pan jong update chu ol ol in hin bol nan tin, ama channel link jong hi description a kahin koi ding ahin, hijeh chun lungset tah in na mipiten description check un tin subscribe ana bolpeh u hite. Amen. Na pai na tu jou lou tah jongle share jong bol thei nalai ahi na. Share beh in ana pang u hitin, hiu te ti chu achaina kahin sei ahi e. Amen. Video a pat a pat achai chan gei hin ve ho jouse nabonchauva chung cheh uva kipa thu kahin sei e.